tempang bunyi menjawab salam mambo ibu bapak. Ulang balik sebelum dulang diagiah pantun. Lena muah manangah pantun. Anak raja menangkap balam. Balamnya hinggap di batu manikam. Dari bunyi sambutan salam, kayaknya bapak ibu banyak yang anu makan malam. Iyo ya. Semua itu tanya bu. Lah, ulang balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam wa sahibil maqamil a'la wa kamala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Faqala Allah Ta'ala fi ayatil ukhra, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa sakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kepada Bapak Pengurus Masjid At-Taqwa. Seterusnya salam kemuliaan kepada guru-guru kita selaku alim ulama, imam khatib bila maulana basaratu angku-angku niniak mama nan bapucuk sabana bulik baurek sabana tunggang di Anjuang Tinggi di Amba Gadang sandi adiko di dalam kampung tampuk jotangkai di dalam nagari nan baumpamu kayu gadang di tangga koto ureknya tampe baselo batangnya tampe basanda daunnya narindang tampe bataduh di kalu hujan tampe banawang di kalu kapanesan. Seterusnya salam kemuliaan kepada orang cadik padai kami ibu bapak yang alhamdulillah ikut hadir, yaitunya bapak anggota dewan kita, yaitunya bapak anggota DPRD Provinsi Sumatera Barat yang alhamdulillah hadir di hadapan kita dan bersama. Seterusnya salam kemuliaan kepada bapak ketua DPRD Padang Pariaman yang alhamdulillah mudah-mudahan kita doakan beliau bau muat panjang, andaknya dimudahkannya di Allah Subhanahu wa taala urusan beliau yang beliau lakukan atau pengabdian beliau untuk Padang Pariaman atau Sumatera Barat ko ibu bapak. Kalian semua kita mendoakan tu nak. Kalian semua mendoakan. Pokoknya kepada orang cadik pandai kami lah ibu bapak. Tak bisa sebutkan satu persatu. Tahu nanti angin nan baseru, tahu nanti ombak nan basabuang, tahu di dahan nan kamaimpo atau kurang tiang nan kaman cucua. Tahu di katunan basilang, tahu di bayang katu sampai saratu eriang dengan gendeang. Balun bakile ala bakalang bulala sangko 30 alun dili Allah tamakan rasulah mantap di dalam tubuh. Seterusnya kepada Bapak Wali Nagari, kepada Bapak Wali Korong yang alhamdulillah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya salam kemuliaan kepada remaja dan remaji, pemuda dan pemudi harapan bangsa dan agama.
bil khusus nambo hormati kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang limpape rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampuang hiasan di dalam nagari idui tampe banaza mati tampe bakau ka unduang-unduang ka Madinah ka payuang panji ka sarugo. Umumnya lah nambo hormati keto yang hadir pada kini malam, yang di tanah lantai, yang di lingkungan dinding, yang di suku atau mulai dari nan tumbuh gigi sampai nan indah tumbuh gigi dihormati. Ya ma, ananiyo. Marilah sejenak kita berserah diri, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberi kita nikmat sehat, nikmat keimanan, nikmat kesempatan. Barakat nikmat tersebut makalah dapat kita menggunakan sisa-sisa umur kita nan tinggal untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Namanan bakakilah dapat kakinya langkahan ke masjid ko, namanan batangan lah dapat tangannya lenggangan untuk menuju rumah Tuhan ko dalam merangka dan tak lain dan tak bukan iaitunya untuk talabul ilmi atau memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak kita celiak kini go ibu bapa Allah izinkan orang kau tadi hidup di atas permukaan bumi, tetapi sampai kini alun Allah panggil nyoleh datang untuk memperingati maulid Nabi ko. Berapa banyak lo kita temukan kini go ibu bapa sanak family kita Allah izinkan you hidup di atas permukaan bumi ko, tapi sampai kini alun Allah panggil nyoleh bersama-sama takah mereka kini. Berapa banyak kita celiak saudara awak Allah beri kini go kekayaan, tetapi di dalam hidupnya marasuan sakit dan sakit tak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Yang alhamdulillah ibu bapa yang hadir pada kini malam, ko awak orang nanyo pilih-pilih di Tuhan je kau bu. Kan ya bu dah. Ba aku sampai dipilihnya awak di Tuhan tuanku, tando sayang Tuhan kamake awak. Ba aku tando sayang Tuhan kamake awak tuanku, tando ndak boleh di Tuhan awak masuk ke dalam neraka. Yo ma, yo bu, ibu bapak yang hadir pada kini malam go, kamar rencana awak masuk sarugo apa kau masuk ke dalam neraka? Masuk ke dalam sarugo. Ado awak kini go baniye singgah di neraka gak sabanta indah atau singgah gak 2 hari je dalam neraka banyak dak lo ni awak dah atau 1,5 hari je lah awak sama awak dak lo namu ada tu baane langsung masuk ke dalam surga, langsung awak masuk ke dalam surga maninggan sembayang lah ya do alai keje alai kece apa dan pokok masuk ke dalam surga lo tuanku pakaro sumbayang tak sumbayang abe kau tu dia mau hati tu karena dulu orang tu sumbayang indah berzikir indah surau tak pernah tiba mengaji tak pernah datang nanda lo masuk ke dalam surga dia mau hati tu jawabannya adalah antah dan tentu yang borang. Jadi selalulah kita bersyukur kepada Allah dengan melafazkan kalimah hamdalah alhamdulillahi rabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Jadi guru-guru kita mengibaratkan makna syukur go ibu bapa simpang ampe suko mananti padang tujuh mako pinaga. Ube laki penyakit paijan sampai lupa jo tukang tawa. Aku lah sehat penyakitnya pak nan suhu ndaknya cadiak-cadiak dolai. Kola sanang penyakitnya bu kurang nan manulung mubeknya ndaknya sapu-sapu dolai. Nyo mentang lah sehat penyakit awak mentang lah cegak badan awak nan kurang manulung awak ko tadi tolong disapu. Sakali-sakali dan tanjur roti kamakehe. Sakali-sakali diantan jual lemak-lemak kamake, diantan jual sambal lemak kamake. Kan iyo baru tebuk nak.
Gua kadang dulu orang bersedekah magia samba kece. Kuaha makanlah kuaha daripada tercampak kece. Daripada tercampak kece. Atu ndak orang awak nama itu dobo. Ya bo. Nyo kalau ingin awak magia orang memberi orang pak nana rancak-rancak nak kesedekahan. Gua kadang dulu orang bersedekah pak. Adu orang kunyo menggalih pisang. Nyo galih pisang go pertama di pasar Naras. Dak laku pisang go dah. Nyo bawa pulang. Tiba di rumah nyo sotir pisang ko balik. Setelah tu nyo bawa ke pasar Kuretaji. Dak lo laku pisang go dah. Tiba di rumah tu lambam-lambam pisang go dah. Anang kice kana yuang antan pisang ko bila ke Masjid At-Taqwa. Agian kau ku nan imam tu atu tuak la rungku pisang dalam lambam go kece. Abagi lungku pisang dalam lambam. Anyunan dak lo masuk ke sarugo gua. Li bisa masuk ke dalam sarugo tu tuanku. Lai bisa tapi agak lembek. Kenapa lembek rana? Ya bo. Jadi bersedekah tu nan elok-elok na ranca-ranca. Aku nak dikatakan dengan makna syukur ibu bapa. Salawat dan salam marilah sama-sama kita ucapkan kepada Nabi awak As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bo. Oh bo. Nabi Muhammad tu adalah beliau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'at bin Adnan. Ni pandai bu maulang balik tu. Apa lagi pandai maulang tu pak? Li pandai wak maulang nak baca sebentar kok. Ndak. Udah dapat dah waktu dah ya. Dah dapat dah waktu dah dong. Dia boleh dapat. Lai, lah sana ngati awak dapat dambo. Alah. Besok ambulang lo balik dapat lu dambo lihat lah sana ngati awak. Alah lun. Bakal lu nak dapat dambo nak sana ngati awak dah. Besok bulang lo balik dapat lo dan boleh le senang ti awak. Oh ndak dapat dah waktu do tuanku. Awak pengen lo dapat tuanku ba caroe masuk ke pondok pesantren. Oh ba caro kami ke masuk ke pondok pesantren tuanku. Kami nanti bogo tuanku, urang dalam mati-mati pajak je gonye. Ibarat matuari tuangku dalam peta banam je matuari ke matuangku. Ya makna anda dapat di kitu nan panjang tu baca je nama anda dapat dawak. Oh dawak dapat kini go Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad boleh. Wah awak nak pakai sayyidina tu tuangku tu banyak. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad rancak sangat. Gua kadang dulu orang pak pakai Sayyidina, jondak Sayyidina, amuannya ndak bakal sapuan tangah 2 tahun. Dek gara-gara tu, dek gara-gara nan kawannya pakai Sayyidina, nan inyo ndak pakai Sayyidina dak. Ani kice awak malih menceli oleh tuanku. Ba aku malih menceli iyo patang awak basalawai pakai Sayyidina. Nan inyo ndak pakai Sayyidina do tuanku. Tu ba malih je awak menceli oleh. Tu tak boleh tak tu ibu bapa. Tak bisa kita mempersalahkan tak itu dah. Baik kini gua pakai Sayyidina maupun tidak pakai Sayyidina, nan salawat awak tetap nyutarimo di Allah Subhanahu. Ba aku sampai tak tu kecek tuanku. Kata Syekh Ali Jum'ah Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini adalah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Guru dari Syekh Ali Jum'ah ini bermimpi dengan Rasulullah ibu bapa. Kata Rasulullah kepada imam tersebut, walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap nyutarimo di Allah Subhanahu wa ta'ala. Tu makanya orang ibu bapa, kalau orang nan cinta kepada Nabi Muhammad, dak mudah je orang go salah mempasalahan pak. Gua kadang dulu orang pak salah mempasalahannya namanya amalannya je nambah tua, amalan orang nambah tua gitu ada. Banyak kita temukan gini tu bu.
Bu. Oh bu. Ibu lama makan bu lah kajang wak mengicik bu makan ya. Namanan ibu japak nama nak makanlah. Tapi nak lunak-lunak je makan. Jadi mang kalau kau puak dari kalau sawe beko. Ya. Lah. Aduh. Di ko Nabi Muhammad ko Nabi akhir zaman. Andaikan ada nabi-nabi baru lah ya ibu bapa wajib hukumnya kita tidak mempercayai. Lihat do dapat kabar wak nabi baru lah ya kini. Ahmad Musaddiq dapat wahyu di Bogor. Dak di Arab dapat wahyu dapat di Bogor. Adolo celai agamu baru Jasun. Adolo celai agamu baru Jasun. Jawa Sunda diangkat menjadi nabi tu gimin. Amu awak pa nabi katu gimin. Bahasa laweknya tu tuanku. Ya habibi ya tu gimin. Masuklah bulan suci Ramadan. Ane kicik bila di surau. Allahumma sholli ala sayyidina tu gimin. Allahumma sholli ala sayyidina tu gimin. Allahumma sholli ala sayyidina wa nabina wa habibina wa syafina maulana tugimin sallallahu alaihi wasallam. Ni rancak bunyi ya. Lai rancak bunyi bu. Tu mangkonyo hati-hati awak. Adolo cek lai kini go urang nan mengaku sebagai malaikat Jibril. Alhamdulillah lata tangkuk di polisi pak. Lata tangkuk di polisi bu. Jadi di zaman kini go polisi ndak urangnya nanya tangkuk dah. Jom malaikat ditangkuk Ndak bayar awak tu. Tu makanya harus hati-hati hidup di akhir zaman go. Jangan murah-murah percaya je awak. Tu makanya kata guru-guru kita cupak dia lihat orang Panggale, jalan dia lihat orang Paladang. Caliak bana dulu jale-jale, si bana dulu nak nyotarang. Ya bu. Alah, jadi itulah dulu saya salawat kepada Nabi Muhammad. Sebelum pengajian di taruhan, ambo minta maaf ke ibu bapa. Talantuang bakai kanai, tasingguang bakai katurun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namanya manusia bersifat kilap ju kilapai, lain lubuk, lain ikannya, lain padang, lain ilalang, singkukkan pintu, kanakan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu ibu bapa. Lina muah wak memberi maafkan ambo tu ha. Baku barampi orang je. Lina muah wak memberi maafkan ambo apa ha? Jam dia lagi ambo dosa nak. Jam dia lagi ambo adas nak. Kok kamu mencari dosa ambo kamari ibu bapa manga jauh-jauh nak ambo ke kampung dalam kau mencari dosa. Cak di kampung ambo je lai. Kampung ambo nagari Singgalang daki kota Padang Panjang nagari Singgalang kecamatan Sapulakoto Kabupaten Tanah Datar. Tapiknya di negeri di atas awan. Di mana negeri di atas awan go tuangku? Baa negeri di atas awan go? Awan di atas, di bawahnya rumah. Itu di atas awan namanya itu bu. Ya bu. Lah, jadi kali nak muah meri maafkan bu tanah. Salamu hiduang ditampu ango semenjak pusik mulai bakare. Mungkin sekali gua bu tampil di masjid gua baru ibu bapak. Jadi jangan sampai batanyo-tanyo awak beko di malah sosok jarami tuangku go salam perkenalan ambo dulu gak sakete kali ada baaro dak namu ambo dia dia orang tua ambo Rahmat Daniel tulah jo kapanjangan tu panggilan Daniel. Alhamdulillah tamat SD lanjut SMP, setelah SMP memondok ke pondok pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling pimpinan Abuya Jali Sadana Ungku Sinaro Mangkuto SA. Tu pondok yang pertama ambo tampuah. Lebih ada kurang ambo memondok di sinan 5 tahun saja dak sampai ambo menjadi tuanku dari ibu bapa. Tapi tuanku sakarek lai. Li tentu dak sakarek kau. Sakuduang sakarek namanya itu. Lah bisa kini gua sama-sama jo kan mengkatamkan tafsir Jalalain mangko di balilo kambiang di dabiah kambiang ko tadi mandoa lo awak. Mana tamai tafsir namanya atau kini gua tuangku sakarek namanya.
Dak sampai ambo menjadi tuanku cik di sini ndek untuk kini go dak sampai menjadi tuanku. Lanjut ambo ke pondok pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga Nagari Sintua dake Simpang Tigo Sintua pimpinan Abuya Azwar atau Ungku Sidi. Alhamdulillah lebih kurang ambo memondok di sini 3 tahun. Sapakai buya dia gelar ambo tuanku, niniak mama ambo dia nyo ambo labai bagindo. Tapi nyu hari Senin 7 balai Juli 2023 kapatang, sewaktu itu bupati kita masih itu nyu Bapak Sotribur, dihadiri oleh Bapak Sotribur, diresmikan dia nyu gelar ambo di situ di buya tuanku labai bagindo. Ya bo. Bo. Ulang wak lain. Siaga lambo tadi tuanku labai bagindo. Dak do nambah tanyo beko tiba di luar tu lah ya. Tu beko tiba di luar beko siap penceramah tadi uni anta anda tentu rawak do. Pokoknya ungku tu kurih dia bantuannya. Sudah kurih hitam lo, sudah hitam manih lo. Tu rancak kalau kita hitam ibu bapa hitam manih, abi hitam tinggal manih Jangan sampai abi manih kalau abi manih itu tinggal hitam malah dah. Ya bo. Bo. Ibu-ibu asik lo kini kan nak. Lebih saya ibu memperhatikan ambo sebentar. Ambo ndak lama-lama do bu. Di masudah ambo beko berhenti. Lah, kelahiran ambo 1999 tapi umur ambo kini lebih dan kurang 26. Ada yang ingin bertanya? Tanyo cik tuangku. Atau lah miningku. Alhamdulillah sampai kini alun doli. Diko ado ibu bapak nan ketujuh jambo beko ambil lah. Ya bo. Tapi ndak untuk awak, ada untuk anak awak. Kalau untuk ibu-ibu mohon maaf dulu. Ayah. Oh awak nanda jo tuanku baca roe kalau min ambil kan murah je tu nyoto min ambil saja kan murah min ambil je nana. Kalau di Padang Pariaman go nan tuanku go kan pakai wang hilang dah alias pakai wang japui tu kapatang ado kawan ambo barang rumah kau nak kaya tunjuk ke Sungai Limau tu wang hilangnya tu 15 juta. Adolo patang cek lain daerah Sintua 35 juta. Adolo celai kapatang sambang batabu 10 juta. Tu lambat tabu itu pak. Kalau nanambo kecik buyambo ndak perlu pakai wang hilang dah. Ndak perlu pakai wang japui. Tu baannya tuanku sedekah jelah lebihan enggak 50 juta. Ya bo. Alah, itulah segelintir salam perkenalan dari ambo ibu bapak. Ibarai oto barangke lain. Nama nan duduk nan tempang-tempang, nama nan maku aku tangguang, kota kuai di ambo gas ebe kota lantuang kapal awak. Kini nyalangan ni cek matu awak dulu lah nyalang. Alah, lah nyalang pak. Sabab kalau mengaji jambo pak, dak do payah no. Nama nan kamu jual lah. Nama nan ka mautana, nama nan ka basandala, nama nan ka lalo lah tapi membanambo kawan jan di bawah awak je lalu surang. Nama kawanan jago ku ado kawan awak na lalu ambo tunjuan doa. Contoh awak kini go jago, kawan awak lalu bisian kata lingo itu ambo tunjuan doa pada kini malam jangan tunjuk lo ke orang nak baca cara mamane tuanku cara mengamalkannya lataan tangan awak dumpun telingo atau dumpun turia dibaca mulai dari a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa doa itu nak? Lai. Tapi jangan cuk bana baca tu beko tiok sabanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tapi kalau lalu oleh inna lillahi wa inna ilaihi. Mangamu ai baka. Akice dia lo lah huni go haji. Awak lu mati do la inna lillahi na baca. Ayo nak salam mai lah go aja. Sekali saja. Ya Bu. Nyo kalau agak mai buh gitu bu balimpi siaran deh. Ni bisa ibu-ibu jawab bapak tenang sebentar dulu. Kalau makan je lah, ndak dong bu melarang lo, cuma aja mota lo dulu aja kawan awak. Lah. Bu. Pak. Dalam wirid pengajian gue ibu bapak dak lapih penyakit orang nanti gue kodok. Acara Isra Mi'raj, acara Maulid Nabi, acara BKMT, pokoknya acara-acara wirid pengajian takakolah dak lapih orang mendengar kaji ku penyakitnya adonan salah satu nanti gobo. Ya Bu. Nan pertama adu orang go mendengar kaji bantu ikan sehat. Ba'a bantu ikan sehat go tuangku. Tanah nasi, uok lado, tunggu sebentar supaya ndaknya masak, danga kaji, rangkuah kadado, tibo di dado, kita peresosianan diri awak. Setitik jadikan kalawi, sakapa jadikan kagunuang, boleh digulungkan, picak boleh dilayangkan. Tu banamu ikan sehat namu itu ha. Ikan namu ikan sehat. Yang kedua adalah orang mandanga kaji bantu ikan kanebius. Ba bantu ikan kanebius go tuangku nan mului lai tangango. Tetapi makan dak taluk ropa. Nang kicik tuangku di mokoko aye matonyo nama inti keluar memikirkan hidup eka mati. Kiroe aye liwenya dalam petai turun ko kanebius ikan ega. Yang ketiga adalah orang go mandanga kaji bantu ikan mati. Ba bantu ikan mati go tuangku nan angguak lai kuai. Nan nanti tuangku lah sanang di mukoko kaji tuangku na nyuangguaan. Kiroe dek makuak makonyo mangguak anggua. Kok jua kuak kaji di danga ba amak jua apa? Barale orang di Sintoga, rami di anak orang simpang tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai taka tujuo. Ada rawak tu, indah ya. Atau barale orang di Pinaga, rami di anak orang simpang tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ada tu, ada anjel, ada nak, ada. Dado ni dado itu dado. Pasti ado lah. Jadi pada kini malam kita memperingati Maulid Nabi. Ba aku diperingati bana Maulid Nabi tuangku sebab kemuliaan memperingati Maulid Nabi itu sangat besar ibu bapak. Tu makanya berbagai macam cara orang kini go memeriahkan atau kini go memuji Nabi Muhammad. Kan yoda diterangkan di dalam kitab Awasis Sarwani ala Tuhfatil Muhtan Asya Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi. Di dalam kitab itu diterangkan tuh ibu bapak, inna afdalan lailati lailatul maulidil syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i. Sesungguhnya malam yang paling utama itu adalah malam kelahiran Nabi Muhammad atau malam maulid Nabi. Kemudian baru malam Lailatul Qadar, kemudian baru malam Jumat, kemudian baru malam Isra. Aku sampai mulia bana malam maulid Nabi itu tuangku ketimbang malam Lailatul Qadar. Sedangkan malam Lailatul Qadar Allah jelaskan di dalam Al-Quran.
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Kan ya Bu nah? Ba'aku mulia bana malam kelahiran Nabi. Sedangkan malam Lailatul Qadar itu Allah jelaskan di dalam Al-Quran. Dijawab oleh Syekh Nurus Salam di dalam kitabnya Al-Mawahid ala Duniyah. Ba'aku sampai mulia bana malam maulid Nabi ketimbang malam Lailatul Qadar. Aduh alasannya ibu bapak. Yang pertama malam Lailatul Qadar turunnya para malaikat. Sedangkan malam maulid Nabi lahirnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Nabi Muhammad tu orang yang sangat luar biasa. Tu mangkonyo gadang kini go maulid Nabi ketimbang malam Lailatul Qadar. Sedangkan kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul alam. Jikalau bukan dek karena wahai Muhammad, dak kamu jadikan alam godong. Ana dikatakan dengan alam go tuangku. Contoh kita nan sedang duduk kini kuah. Ku alam namanya go Pak. Baru-baru bah. Ya Bu. Ibu sama sobo mua 25 tahun dulu nak rancak bentuk bu nak. Nak rancak bentuk kan? Kini caliklah bentuk ibu-ibu Banyak nan tak selamat bentuk yang lain. Baan tak bentuk salam, baan tak selamat tuangku. Dulu kami rancak nama tuangku. Kalau dulu yo rancak, kalau kini rancak awak tulah pindah ke makeh anak awak. Kan yo Bu? Bu. Tu kemuliaan nan pertama Bu. Yang kedua, kata Syekh Nurul Salam tersebut, malam Lailatul Qadar turunnya Al-Quran. Sedangkan kini go malam maulid Nabi, bilang balik, malam Lailatul Qadar anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan malam maulid Nabi, orang yang dianugerahkan tu banana lagi kata permukaan bumi Bu. Sialai kalau tidak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labaratu Bu. Labaratu. Ko barago. La duona. Nan katigo kata Syekh Nurul Salam tersebut, malam Lailatul Qadar rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam maulid Nabi rahmat Allah bagi sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau ya Muhammad kecuali rahmat bagi sekalian alam. Ya Bu, tu mangkonyo mulia bana malam kelahiran Nabi Muhammad go Bu. Andaikan kini gonda ado malam maulid Nabi Bu, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Takah tu bana kemuliaan malam maulid Nabi go Bu. Bila Nabi Muhammad tu dilahirkan tuanku, tapeknya tanggal 12 Rabiul Awal 571 masih pada tahun gajah. Jadi Nabi Muhammad tu Bu, sebelum lahir ke atas permukaan bumi, 2 bulan di dalam kandungan, ayah meninggal dunia. Ya Bu, 2 bulan di kandungan, wafat ayah andanya. Tahun gajah dilahirkan, yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada, disusui alimah. 6 tahun usianya, wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Sama-sama, inilah kisah sang Rasul yang penuh. Inilah kisah sang Rasul yang penuh.
yang penuh suka duka. Kali dapat awak nak. Oh dapat awak kalau ujuangnya tuanku. Tapi kalau pangkat dapat awak. Kan ya nak. Kalau awak lagak berumur, kau ibu bapa, kalau mapa tu lagak susah. Kadang dia apa ujuang hilang pangka. Dia apa pangka hilang ujuang. Dia apa pangka, dia apa ujuang di tengah-tengahnya pulun ndak takkan nalai. Kan yo nak. Tu nasib awak kalau lah bau mua mulai mapa. Menurut penelitian, tajamnya utak seseorang go menghafal adalah batinnya umurnya 28 tahun. Ibu bapa yang hadir pada kini malam ko lah do umur awak 28 tahun ko. Alah lun. Kalau 28 tahun tuanku tapi ada risiko ciciknya. Awak dah 28 tuanku barangnya 28 tabaliak. Ada 28 tabaliak di siko. Umur awak. Tu nak lama tu dolai. Kalau lah 28 tabaliak umur awak ndak lama hidup di dunia tu dolai. Kalau lah sampai aja awak tu mati je dunia lain. Tapi kalau lu sampai aja awak ndak akan mati-mati awak dah. Berjaya obok tu. Lah, kita jelaskan sekata ibu bapa. Sewaktu Nabi Muhammad dalam kandungan Siti Aminah, nan Aminah go sangat luar biasa. Dak ada marasuan sakit, dak ada marasuan barik do ibu bapa. Tu mangkonyo guru-guru awak, orang tukang diki awak atau kini orang sia awak, nanyo baco tu ibu bapa tu dalam misi itu. Dak sumarang-sumarang. Jadi awak dorong tu dak sumarang-sumarang irama. Jadi buat dorong tu iramanya ko tadi lanjut pelajari dan dak sumarang-sumarang irama. Ada buat tanya ke orang tukang diki, Pak jawab, yo tuanku, irama diki itu Pak memang takah tu Pak kalau di Pariaman tu Pak. Iyo tuanku kerja. Kalau dibuat je sumarang je irama Bapak. Oh malu bisa tuanku kerja. Sumarang. Jadi buat beko awak membaca enge. Beko nanti kawan ongo. Tu tempang tuanku kerja. Oh iyo Pak jawab. Berarti itu seirama itu Pak. Iyo. Isinya tu Pak. Siko menceritakan tentang keistimewaan Nabi Muhammad. Bo. Jadi sesuai dengan kata Pak Dewan kita tadi. Kolah para lama Pak. Lebih 10 tahun Pak nak. Sampai lebih dan kurang 40 tahun di Sikonda ado kurang berdikir. Alhamdulillah perdana pada malam ini bayar asal sudah kini kita mengaji kurang siap kita berdikir. Jadi ku ado ibu-ibu na mencemihan na mencemuohan atang buang jelah nanti azab nak ada hari Tuhan. Bo, nyo adalah misinya tu bo. Dalam kitab Sarafal Anam tu bu sewaktu Nabi Muhammad dalam kandungan hamalan ummu Aminah falam tajid li amli alama wala siqala. Ketika Aminah hamil, ketika Aminah mengandung, dak ado marasuan bare dan dak ado marasuan sakit. Ya bu, kau nanya tangguang di Siti Aminah bu. Kalau awak mengandung anak kena sabui 2 bulan dalam kandungan baru, itulah banyak antara gak awak tu nak. Kadang-kadang hari jam 2 balik malam bersuruh ludah pi mencari ku ini. Dah, iyo, tolonglah cari duda ku ini bila anak kecil udah aku tadi. Kama kamu cari tu ku ini dia kerja. Panjek ke ku ini orang sabalah. Tu dulu dah tetangga tu kan ada ku ini tu panjek tu. Lah tapasul udahnya mah manjek ku ini kok. Anak kecil ke udah dah. Bekolah tibu dah dibucuak. Lah dapat duda ku ini tu dak boleh ambil je tangan dak. Tu banyak jom muncung udah ambil. Alah tapasul udah je jom muncungnya ambil. Bawa turun je muncuang tu dah kerja. Kata pasal ludahnya membawa turun je muncuang. Atu menyuruh udah awak mengawak nama itu. Menjadi au dah awak nama itu.
Nak menjadi baru awak surah kata doh. Dia hati-hati bu, mengidam-idam awak tu celiak-celiak lo. Wahnya kadang-kadang kandak na di dalam tu tuanku kece. Kadang kini go menyuci kain di tepi air, rasa kalamak lo sabun tombak go, bamakan lo sabun tombak go bilo sekarek. Baik batanak ditungku rasa kalasuah lo kini go abu dapur tu, apa makan lo abu dapur tu. Kiranya dah abu dapur go nak makan do cik kucing kira wah. Berbagai macam kalau awak mengidam bu nak. Tetapi nan Siti Aminah ndak do marason takatu ibu bapak. Lah sampai Siti Aminah go mengandung 9 bulan nan parui ndak yo kadang do ibu bapak. Baa seperti parui orang biasa. Bako takatu ketuanku sabab nanyo kandung di Siti Aminah tu Nur Muhammad. Kalau awak mako kadang tu parui awak mengandung bu, nawak kandung tu limbago Adam nama itu. Ya bu, kelebihan Nabi Muhammad ku cele bu, tapi nyo lahir di sepertiga malam. Cara waktu kini menjelang waktu subuh masuk, atau jam sampai subuh atau jam setengah sampai subuh. Nabi Muhammad ku lahir ke atas permukaan bumi dalam keadaan sujud mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ummati, ya ummati, ya ummati. Nyo besarkan Allah nanyokana umatnya sudah tulai. Dak nyokana orang rumah ada bu, dak nyokana orang tuanya ada bu. Siapa nyokana? Umat siapa umat yang terlihat masuk? Aku orang nan ada di masjid takwa apa indah? Awak li mengaku Nabi Muhammad tu cinta sama ke awak? Lah ibu, buktinya awak cinta kepada Nabi Muhammad. Satu awak bawirid pada kini malam. Satu awak memperingati maulid Nabi pada kini malam. Kan ya bu dah? Berapapun harta yang ada di bu kini go bu, tolong wak sisihkan kini go untuk maulid Nabi go. Bu, bu, kok dapet ne bu awak menjadi orang kayu. Bu jangan sampai menjadi orang kayu kajai balapi. Taraga juga ayam tunggu ayam sakit lo. Nanda capek kereta bayiri. Hari hujan payung bakapi. Bini ampe lalu di musaji. Karena bini ampe pak nak ko lalu di musaji. Dialah bini cik 5 ngawanan awak lah tu. Ya bodoh. Yakin bodoh. Banyak kemuliaan-kemuliaan yang kita kerjakan di hari Maulid Nabi ibu bapak. Jadi kita sambung balik. Lahir dalam keadaan sujud membesarkan Allah nantakana rinyu umat mangko gembira lah kini go alam semesta go ibu bapak. Tamasuk kini go Abu Lahab orang nala dijamin kini go masuk ke dalam neraka. Dek gembiranya dek senang hatinya Nabi Muhammad lahir maka diringankanlah azab Abu Lahab go setiap hari Senin. Bo kok dapet ne dia Abu Lahab go Senin jadi taruh ne bu. Batu ringan azab mangko setiap hari Senin go kaluala di celah-celah jari Abu Lahab go iaitu nyu air mako dinginlah seketika itu iaitu nyu api neraka deh. Bergembira aja baru kita bu tu apalagi amu awak memperingati amu lawak babi-abihan kini go ibu bapak bagati dak ka masuk surga ya awak gati tu bo insyaallah lah dak insyaallah lah. Jadi dak perlu panjang lebarkan ibu bapak. Yang harus kita contoh dari Nabi Muhammad go ibu bapak. Dek Nabi Muhammad go suri tauladan yang baik atau contoh teladan yang baik untuk awak. Ko ingin awak kini go bahagia di dunia, bahagia di akhirat, tolong wak contoh akhlak Nabi Muhammad go. Bo, bahagia awak dua pilihan. Mana ketujuh dawak bahagia di dunia, tapi sansaro besok di kampung akhirat. Dialah kini awak sansaro di dunia, asal disalamai besok di kampung akhirat. Mana ketujuh dawak? Cik-cik nah dengar boleh lihat dulu maka tujuh dawak sansaro di dunia salamai besok di kampung akhirat tapi dialah kini go bahagia di dunia tapi nak salamai besok di kampung akhirat dan mana ketujuh dawak
Dia lah marah saya di dunia. Asal besok disalamai di kampung akhirat. Oh iyo ya. Bo, orang kayu masuk ke dalam neraka ndak baabana doh. Ya Pak Nak. Orang kayu masuk ke dalam neraka ndak baabana doh. Aku sampai ndak baadoh kecek tuanku. Sababnya lah pernah marasuan kayu hidup di dunia. Nyonan tabedona awak ibu bapa awak bansai satu lo masuk ke dalam neraka. Banyak nana kita tangguang bansai iyo neraka iyo lo. Jenderal babintang ampe ibu bapa ndak satu kini go sumbayang tidak ada gunanya. Go kadang pangke ansip barulah barani lo meninggal sumbayang. Ya bo. Bo. Orang kayu di kampung Ambo bu banyak piti Kalau orang bansai di kampung Ambo sakit pitianya. Kalau dawa samo berarti orang kayu di siko banyak pitiana. Samo di kampung Ambo tu orang bansai di kampung Ambo sakit pitianya. Alah. Jadi harus kita contoh dari Nabi Muhammad ku adalah akhlak beliau. Bah akhlak beliau tuanku kita cari dalam surah Ali Imran ayat 159. Bismillahirrahmanirrahim. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Itu dalam surah Ali Imran ayat 159. Boleh dicari beko di rumah. Ya bo. Anan para tamu yang harus kita contoh tuanku, ingin bahagia di dunia, ingin bahagia di akhirat. Yang pertama lintalahum, lemah lembut. Ya bo, bo, tak boleh mengicik kasar-kasar do buah. Bo kadang dulu orang ibu bapa lah mengicik mako kamaloyo kalang orang dah. Sebelumnya mengicik tak do maloyo kalang orang dah dak. Bo. Kalau wadu awak mengicik jurang, lah rancak kicik awak tu kan makin orang, tapi maloyoyo kalang orang mencari awak tu mengicik. Sebelum awak mengicik ndak baa orang do, lah mengicik maku kasaki hati orang awak. Ko babayo nan dapat awak bobo. Kalau kami mengaji di pondok pesantren, konan mantikuci dapat awak do. Tapi kadang adolu orang golah cari keluar di muncuangnya. Bahasa tidak baik keluar di muncuang tapi hati orang senang dibuat konan mantiko bungo dapat dia. Ya bo. Tapi kadang-kadang sebagian ibu-ibu go kan obi bagunjiang dah. Obi awak bagunjiang. Kadang ada orang go kalau ndak dapat bagunjiang tu pak pegal-pegal badannya. Sakit-sakit badannya go. Ane kecek tuangku awak kalau nak dapat gunjiang tu sehari tuangku pegal-pegal je badan awak tuangku. Mulai dari ujung rambut sampai ke ujung kuku pegal-pegal je badan awak. Tu bahana ke 7.000 yo dapat gunjiang tu Bara ibu biasanya bagunjiang sehari semalam dak kurang le tuangku sarti 50 kali kece. Berarti sarti 50 kalinya bagunjiang mangko cegak badannya. Ya bo. Besok ibu-ibu jangan bagunjiang ya dah. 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 Indah saya berarti yo tu. Ko kadang minantu orang nak pulang ke jalan ada. Pai kini ko ke pasar Pariaman di kota Pariaman basobok jo kawan samo kadang. Bailo mengicek ka mau ni ambo kini ko membeli alek untuk kesamba. Oh membeli untuk kesamba. Samo Jawa. Dalam samonya membeli alek untuk kesamba. Dia lama-lama mengicek akicek alek. Dia dapat kabau ni. Tu kabai minantu tetangga awak sabalah rumah awak tu mah dak pulang-pulang dolai kecek. Bagus sampai nak pulang, yo kan itulah dunia. Patanggunya ba minantu baru dak ada je minantu rumah tu dolai. Tu bagus sampai pai kabai ni mintu go sangat cilako. Ba cilako yo kadang-kadang minantunya go paniknya tu berhenti ya. Anda sukunya mencari doro tu panik berhenti itu. Biasanya awak kalau panik kan berhenti dah. Anda suku dah. Kira dia terlamak mempotautan meminantu orang, dia terlamak lama mempotautan minantu orang, tiba azan maghrib.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ani kece ni orang lah azan tu niya Allah tu dulu di kece. Bisuak kita sambung balik kece. Bersambung lo gunjiang ko balik bisuak. Kalau ado di kita nanti aku ibu bapak tolong dubah. Ya bu. Bu. Kan awak punya muncuang ada. Kali punya muncuang awak. Li punya lidah awak dah. Lidah awak ko dua pagai ko. Nan pertama gigi pamagai. Nan kedua muncuang awak ko pamagai ko ha. Sungguh pun dua pamagai bu bapak. Tapi tangga kupa ada. Ya bu. Bu. Pak. Lidah awak ko ha. Dek gara-gara muncuang awak bisa orang batangka dek ko bu. Bu. Dek gara-gara muncuang awak nan cipeh ko busa orang kini ko bapisah ko bu. Tu mangkonyo bu marpati batalua hijau jatuh ke lantai paca balah luko ati bukan dek pisau tapi dek kalati ujung lidah. Dek gara-gara lidah kita bu ibu bapak bisa orang batangka dek ko. Tapi ya dulu menurut penelitian Pak, ibu-ibu go tidak salah awak harus mengiceknya 20.000 kata dalam sehari go Pak. Berapa? 20.000 kata. Kalau laki-laki 5.000 kata. Nampak Rusia 40.000 kata. Yang laki-laki 20.000 kata. Daripada ambo ndak salah, daripada ambo kini go ragu, dibuat kini go perempuan 20.000 kata wajib mengkecek sehari semalam. Kalau yang laki-laki 5.000 kata. Tu makanya Pak kalau ada kini go Pak punya orang rumah nyinyi aja kalau jawab Pak berarti lun cukup 20.000 tu dah Pak. Kalau lah cukup 20.000 baru tuan ku nyinyi aja berarti bersyukur apa dapat orang rumah dan suku nyinyi itu. Ba aku bersyukur apa ndak perlu membeli tepi benar oleh. Itu aja dengan ko dapet ko ado apa punya orang rumah nyinyi aja karena juga taruh lataan apa rekamnya mengecek tu. Kalau sudah bekonya mengecek kan apa rekam tu. Beko kalau lu apa aja malam beko duit ada rekaman tu. Adangan kayak insyaallah mau berhenti tu Pak. Tu bisa dulu tu nanti tu orang membuat bisa orang berhenti dah. Ya bu. Di aspek Nabi Muhammad tadi lemah lembut, tolong pelihara lidah awak. Sebab semalang-malang untung adalah orang nan maniayo, samuju untung adalah orang nan kanai aniayo. Andaikan kini go orang nan kanai aniayo tersebut, mendoanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nan awak go tadi sansaro deh bu. Tu makanya kita paci arek kita ganggam tagua ibu bapak hubungan awak hablum minan nas go tadi. Hubungan awak antara awak. Lah bu. Yang kedua sifat Nabi Muhammad tu suka minta maaf dan suka memberi maaf. Bu. Awak di Sikogo ada nenek ndak pakai sapuan di Sikogo. Kali pakai sapuan awak sadolah ndak. Ku ada nenek ndak pakai sapuan kini go cuba tunjuk tangan awak. Ada. Kali bayi elu anja awaknya nak. Kalau ada awak di siko sumbayang santiang beribadah santiang berzikir rajin jo tetangga awak judul sana awak kini go bataka tangka bakal lengkong pengkong tunda ado gaya harapan kita mencium bau sarugo 2000 bapak. Sebab kata Nabi Muhammad la yadkhulul jannata man kata yakni kati rahim tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Ya bu. Bu. Kau dapat awak go bu, jadilah awak seperti dua tangan bu. Kun kaliaden, wala takun kal ainen. Jadilah kamu seperti dua tangan, jangan sampai kini go seperti dua mata. Baana seperti dua tangan go ibu bapak. Kalau gata kini go tangan kiri awak, tangan kanan satu manggawi nah. Gata kini go tangan kanan awak dan kiri. Manggawi gata kedua-duane sama-sama manggawi. Kalau gata keduane sama-sama di manggawi.
Ya boh. Saguruah-guruah ari nan kapa dilawi juo, sarusuah-rusuh hati nan gata nan gata digawi juo. Kan ya boh dah. Tu suka minta maaf dan suka memberi maaf. Sifat Nabi Muhammad dan para lu kita contoh oleh tuanku, dia itu adalah bermusyawarah. Yang kita kerajuan. Yang kampe adalah yang kita contoh dari Nabi Muhammad adalah kita contoh Nabi Muhammad go suka minta ampun. Ya bo, ambo tunjuan kawa amalan kata Imam Abu Alais apabila kini go namu ame amalkan dan tujuah go dosa awak dapat ampunan di Tuhan, derajat awak dan keinyu di Tuhan, para malaikat di bawah Rasulullah Subhanahu wa taala memohon ampunan kepada awak. Ku ado kita memiliki dosa. Atu tuanku, nan pertama apabila kita memulai pekerjaan, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kamu ngaji awak Bismillahirrahmanirrahim. Kamu makan awak Bismillahirrahmanirrahim. Bo kadang orang pak labi nasi setengah piring deh, nan Bismillah lu juga tak kenal leh. Ya bo, itu yang pertama. Yang kedua kata Imam Abu Alais, apabila kita selesai mengerjakan pekerjaan, capek-capek kita membaca Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Naik pangkai udawa Alhamdulillah. Naik anak awak sekolah gajian udawa menambah orang rumah udawa celai menambah orang rumah udawa celai Alhamdulillah lah Pak. Menambah orang rumah udawa celai kalau di kami laki-laki itu alhamdulillahnya. Kalau kita nan padusi mati je lah jawab ya. Bo. Menambah orang rumah udawa celai kali dah ba ada nak. Kali dah ba ada. Ada ba ada ke cepak. Nah, beko tambah celai ba. Nyo sarai nyo mampu kalau disanggup awak tambahlah orang rumah celai. Tapi kalau nak sanggup awak doa cukup je lah cik tu. Wah, awak lah berjanji sudah awak tuanku di mana tu? Di bawah tonggak lampu. Tu di mana berjanji lah? Sewaktu itu di bawah pohon aru ada lok berjanji sudah awak kok. Sewaktu itu tuanku dia gianya awak pantun cie. Kita kan ayo bu dia gianya awak pantun cie. Apa tu sudah awak kamakai awak? Siani rimbo panti tetukiak kijang sudah luko. Langit jubumi alun lai cintoka di Allah dojuo. Ada gianya awak pantun cie tuanku. Bagiannya wak sapu tangan warna pink cek. Dia tekan ayo dawak lai. Bau. Dia tekan ayo dibuat lai bagiannya pantun. Bagiannya wak sapu tangan warna pink cek mah kana-kana lo. Itu nawa idu-idu kalalo do. Anan kawa idu untuk apa pun salemo dah. Aku nama idu-idu kalalo. Adolu ranggo berjanji jo ayah anaknya sehidup semati. Boleh. Tamilangnya memisah halai rancak bana. Tapi pasal nambuka ibu-ibu supaya udawa ndak amuah menambah orang rumah, tolong wak hormati udawa tu. Sayangnya wak kamakai tarui. Diagiannya piti sakete alhamdulillah. Dak diagiannya wak piti alhamdulillah. Insyaallah bertahan awak tu bu. Pi awak akan indah diagiannya wak piti sakete barau dagiah namanya koda. Caliaklah duda kini sagalomahan di Bali. Ko duda kini gua aku bari habis sabala bi kalau ndak udah aja lah pi ke pasar kece. Udahnya lo nyu sudah ke pasar. Bo. Lina mua ibu ambo tunjuan supaya awak capek masuk ke dalam surga. Pertama sekali hormati suami awak atau ayah anak awak. Ya bo. Bo. Kali hormati udah awak nak. Lai. Ba'a cara menghormati udah awak tu tuanku. Tolong wak minta maaf kaya beko tibu rumah. Ba'a cara minta maaf. Minta maaf aja lah kau udah awak tu. Kalau kini malu awak tuanku. Iyo mangata pe narami go buat beko nanti tibu rumah. Salaman tangan udah awak tu dah. Awak kini go yo salamu baba buah juda lah banyak mana salah awak juda rumah. Udah minta kopi tabui andi ambo teh.
Udah kini go pekapi karajo lupa ambo manungkuihan kini go samba atau kini go nasi untuk udah atau kini go ambo mengicik ne kalamak dan ambo mengicik udah lata singguang ki udah dan ambo mulai dari kini ambo minta maaf ka makai udah ambil tangan udah wak tu bo ambil tangan udah wak tu cium tangannya tu zahir dan batin Kona banyak kita temukan kini go pak. Ya bo, kali mau detuk mencium tangan udawak dah. Kadang-kadang naknya diajarnya mencium tangannya, ndak mencium tangannya dah. Kalau payah naknya sekolah ndak diciumnya dan naknya ke tangannya dah. Kano selai. Kemana mereka? Kakak palo. Pai lupa, pai lubu, pai lupa, pai lubu. Kayak kau je taruh. Pai lupa, pai lubu, pai luma, pai luge, gitu. Tangan wak go suruh ni mencium. Kau dapat dingui. Kalau takah tu mah bo. Aku saban rindu sarugo ka ke ibu tu mah. Percayalah. Tapi kan ibu ndak muat takah tu nak. Apa ibu takah tu? Muat. Kali ada do malu nak. Insyaallah sarugo menunggu awak bo kalau lipat tu awak kaya anak awak takah tu. Oh ayah anda awak mada tuanku udah awak mada ba amada yo kadang kini go disuruhnya awak sembayang nyo dak buat sembayang do disuruhnya awak mengaji nyo dak buat mengaji do kuati je lah dan awak tetap patuh ke makeh tetap yo doa ne ya Allah ya Tuhan beri petunjuk juga lah udah ambo Tuhan ambo disuruhnya sembayang nan inyo dak sembayang do Tuhan ko dape ne sembayang nyo Tuhan ambo dak di dunia je bakawan jadi Tuhan sampai besok di kampung akhirat di surgamu Tuhan ko dape awak punya udah awak dak buat sembayang takah tu cara minta maaf kae dan awak kini udah suruh sembayang udah nak mau sembayang no awak kalau takah udah awak dah dio bisa juga roda bayar menangi insyaallah kalau keluar ya matu awak tu bu luluh udah awak tu awak kan dia tak pandai mambi hati kami laki-laki ndak awak kini go ba anak kano Jawa aja tu nak boleh alah jadi kita tahu jalan nomor 5 adalah harus kita contoh dari akhlak Nabi Muhammad go yaitu bertawakal atau kini go mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya bo. Kita tanamkan dalam diri awak bahwasanya ujung daripada dunia go adalah akhirat. Rumah yang besar akan berpindah kepada rumah yang sangat sempit yaitu alam kubur. Jadi ayat harus kita pahami tentang memperingati Maulid Nabi ku tuanku yang harus kita tanamkan dalam diri awak adalah jangan sampai lupa awak kini go meninggal sembayang. Ya bo. Apa ibu meninggal sembayang? Kali sembayang awak disiko saudara ndak? Sembayang yang wajib kita kerajokan itu ibu bapak bararakaat sehari semalam. 7 balik rakaat sehari semalam kan yona sembayang zuhur bar rakaat ampe sembayang asar ampe tambah ampe salapan membuka pintu surga 8 tingkai sembayang maghrib sembayang isya 3 tambah ampe 7 menutup pintu neraka dan 7 tingkai sembayang subuh 2 cie pengampunan dosa siang, cie lai pengampunan dosa malam. Jadi nama rencana nak bapak ibu tinggalan. Nama rencana nak kita tinggalan. Tak ada. Sembahyang itu 17 rakaat sehari semalam yang wajib kita kerajokan diambilkan daripada anggota batang tubuh awak. Sembahyang zuhur berapa rakaat? Ampe 2 tangan 2 bahu sembayang asar ampe 2 mata 2 telinga sembayang maghrib 3 2 lubang hidung cie lubang muncuang ada yang tak baik duang lain nama yang tak baik duang ni aja lah sembayang subuh berapa rakaat sembayang isya ampe 2 betis 2 paha sembayang subuh 2 cie angok kate cie lai angok ke bawah kok kate je angok awak ndak buat ke bawah apa kate je tak kau mengui ani aja lai atau ke bawah je nak buat kate-kate amati nama itu
Bu, sembahyang mulai dari kini atau solat kita kerjakan bu di? Ya bu, kalau lah tua kita mulai sembahyang ibu bapak lah banyak dan sakit-sakit. Ya bu, bahang sakit-sakitnya tuanku. Elok sembahyang sama so kini, sabalum buya lutui injok kaki. Sembahyang itu ringan sekali, indah sabare mamiku agoni. Kalaulah tua mulai sembahyang, lutui lagu ya pingganglah tagang. Di bawah ruku raso kata kongkang, di bawah sujud namuat tunggang langgang. Ya bu, dipercaya bu do. Buat lain ndak sembayang tuanku, tapi ayat pendek ndak dapat dong. Mangai pendek sarankan al-Fatihah je kalian kompengkong, abaco je bismillah cocok. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Dak lo rapi Bismillahirrahmanirrahim, baca je bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dak lo rapi dah doanya baca bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dak rapi lo tuanku amin tak je mati lai. Orang nak kalau ia dari dunia kata dunia sambuah mangau nyampi hidup dari dunia. Ya bu, wawak kalau sembahyang tagak tuanku nak bisa dah sembahyang dua. Oh kau duduk tuanku pinggul lo nak sakit deh tuanku. Baiklah lo be babariang. Kau babariang tuanku rusuak lo nak padi-padiah lai. Tangan awak je ngari-ngarian. Tangan dak lo muat mengari deh tuanku amat tu je keju-kejuan lai. Oh matu dak lo muat mengijuk deh tuanku berarti pajak lah mati kau. Itu sembayangan lai. Bu, hari patang mentari turun awan ibarat merah sagu malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo saruan Allah aja sampai capek paminto umualah tibo di jangkauan. Tabuak di gua tigo badan baganjua balik pulang katampe asa mulo jadi. Suri ke tanah nan sabingka ibu bapak badarun ayah pamandian balasir bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limo cukui satangi ayah bungo. Bararak tandu ke surau tibo di surau dibujukan mairiang sumbayang empe takabir. Kini menuju ke pusaro ibu bapak, iyo ke pandampak kuburan. Tak boleh diliang lahat tanah sakapa bapak kalang. Mairiang bado kiblat dia pi papan nang salai. Badoro tanah penimunan tataga mizan nanduo. Manjalik jilong hitam doa dibaco pangabisan. Kalaulah sampai ibu bapak disiko, ko nasilah menjadi bubu ya koma. Tak bisa dikembalikan menjadi nasi dolai. Lekin bo do. Bo. Pak. Nasi nan menjadi bubu itu lain bisa dikembalikan menjadi nasi balik. Tak bisa do ibu bapak gacai lai. Tu makanya ibu bapak nan solat gotolan kita paliaro. Tuangku iyo. Awak lain nanda satu sumbayang tuangku tu baa. Awak patang sumbayang di sinanaha tu tuangku nampak dawak tunjuk orang mangari-ngari tuangku. Lai sah sumbayangnya tu tuangku. Tuang bojawe sumbayanginyo sah. Nani ndak sah tu sumbayang ibu. Ba aku ndak sah sumbayang ambo tuangku. Iyo manga tunjuk orang nan ibu calia. Kau nampak dia tunjuk orang yang mangari-ngari takah bapa. Tunjuk awak je lah calia sumbayang tu manga tunjuk orang awak calia. Yo bo. Bo. Awak kalau sumbayang kalau yang perempuan kalau di rumah awak sumbayang kan pakai mukena, pakai tilakuang nak. Kok iyo kamangari, iyo tunjuk awak tu sumbayang di rumah. Pasan nambo cik bananya, pasan tuangku caliak-caliak kucing. Tu beko awak bayu banata ka kok nampak di kucing beko keciknya mancik ka nyosol tolakan berapa tunjuk awak dah. Nyo mendak boleh kita mempersalahkan amalan-amalan orang. Kok kamangari tunjuk kuati je lah. Kadang dulu kaji baru kini go cik pak tanda sujud yang benar tu harus hitamkan niang go. Kalau ndak hitamkan niang go berarti lo benar sujudnya tu dolai. Lah hitamkan niang bo. Bo. Lah hitamkan niang awak. Awak pengen mahitaman tuangku bisa. Baca roe besok pagi sekitaran jam 2 balik siang pai ke jalan raya tunggu hari panih di situ.
Kalau lah panih hari ibu kalah ngi aspal tu nak. Ausuhan bana ke aspal tu. Tu ndak hitamnya tu ju kulit-kulit awak tanggare tu. Iyo kok pengen mah hitam mana? Kadang banyak kaji baru kini kok Pak. Kadang diperingati Maulid Nabi bid'ah keciknya. Diadukan kini go acara-acara sarfal anam bid'ah keciknya. Kok sumbayang kini go kalau lu hitam kan yang lain atul benar sujud kecik itu rolai. Ya bu. Kalau mendoa awak ndak boleh tangan awak baru alo kamu korang. Ba lo ndak boleh ya bu. Nyone ndak boleh tu bu mendoa awak kamu ko kawan awak baru ada ndak boleh tu dong. Awak mendoa lah sudah mendoa nampak muka kawan atu batakah kawana. Tu ndak elok tu dong. Bu. Pak, kalau awak kini go mengindahkan sunnah-sunnah Nabi, tak ada orang go mencari pertikaian do, Bu. Tak ada yang mencari pertengkaran do, Bu. Nyo cari persamaan. Go kadang pakaru tunjuk mengari-ngari masalah yo deh. Pakaru kini bukan yang hitam masalah yo deh. Kadang sumbayangnya jo nambah sumbayang orang tak benar deh do. Itu tidak boleh kita menjadi kata ibu bapa. Adi peliharalah solat awak ibu bapa. Ya bu, sebab kelakon sumbayang tu ampe bu, tagak, rukuk, sujud, duduk tu kelakon di dalam sumbayang diambilkan daripada asal kepada batang tubuh awak. Api, angin, air, tanah, api sekalian darah daripada kita tampik nyatonya sifat Allah dan banamu azim. Kebesaran makna angin sekalian urek daripada kita. Tampik nyatonya sifat Allah dan banamu qawiyun kekuatan makna air sekalian tulang daripada kita. Tampik nyatonya sifat Allah dan banamu mu'ayyun menghidupkan makna tanah kulit dan daging daripada kita. Tampik nyatonya sifat Allah dan banamu hakim kokoh makna ampik puluh hakikatnya wujud ilmu nur suhud. Tagak kalau kau nabi hakikatnya wujud, rukuk kalau kau angin hakikatnya ilmu, sujud kalau kau naik hakikatnya nur, duduk kalau kau tanah hakikatnya suhud. Ampik puluh malaikat yang terkenal di Allah SWT, Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Ampik puluh sahabat Nabi yang terkenal, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ampik puluh sahabat di kita laki-laki Pak, Kudus, Idam, Kampas, Marza. Ampik puluh sahabat di kita perempuan ibu bupu, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Pemandangan badan awak ampik lo ramuane, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Jadi banyak nan dia tentu dia buat Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin tu. Tawanan nampik namanya tu, ubek nan paling mujarab dawak tu. Ya bu. Lah, tu makanya sumbayang tu tak boleh kita tinggal. Bu. Pak. Awak iyo rencana awak akan mati kau. Iyo rencana awak akan mati. Iyo rencana awak akan mati, Bu. Takut lo yang mati ya. Iyo. Apa tu nak buat celik saja tadi bantu orang akan mati. Lah do nampak dia tuanku tandoi Allah. Banyak diceliak kulitna banyak anan kandu. Biasa ubanlah banyak mana buah. Gigilah banyak anan gugu. Matolah mulai kabur-kabur. Dan katujuh makan bubu. Kududuklah sukuh maunjur-unjur. Lama nguango pintu kubur. Ya bu. Dia dapat kabar bu Gunung Merapi Malatui. Bu. Gunung Merapi itu dari kampung Ambo, bu, nampak mana jelas mana tu kalau Malatui banyak asuknya keluar tu bu. Tu makanya sampai-sampai dibuatnya di orang pantun Gunung Merapi kau. Ambo tunjukan kawak pantun Gunung Merapi kau. Jangan tunjuk-tunjuklah ke orang dah. Apa pantun itu tuanku? Malatui Gunung Merapi, hujan batu datang menimpa, asuk membubuang hitam pakai. Ansu kanalah diri salamui duit di dunia nan kolah bara amata pabue. Dia dapat awak tu. Kalau lah rapi dah pantun Gunung Merapi go, beko apa-apa beko melekit tibu rumah ni. Beko pas awak tibu di luar, batanya orang kan makai awak balik dari mau ni Malatui Gunung Merapi nah. Dia beko pas tiba di rumah di toko pintu assalamualaikum waalaikumsalam dari mai bu kecil dawa Malatui Gunung Merapi. Tu batanya lu dawa.
Nah, namo tanyo dari maibu malatui gunung Marapi ane kece udawa apalah tenggen orang rumah kece. Sialu ustadnya sialu tuangku ni penceramah tadi kok. Sebelum datang ke Masjid At-Taqwa lai ranca ampere lah sudah mengaji jumpu takakon ampere lea. Jadi cara maulangnya di dalam hati. Jadi terakhir ibu bapak dan aku sampaikan pada kini malam go contohlah akhlak-akhlak Nabi Muhammad. Yang pertama sekali lemah lembut, yang kedua suka minta maaf dan memberi maaf, yang ketiga yaitu suka minta ampun, yang keempat bermusyawarah, yang kelima bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu ibu bapak tolong kita kanak-kanak diri awak bahwasanya yaitunya ujung daripada dunia adalah akhirat. Rumah yang besar akan berpindah ke rumah yang sangat sempit. Jadi ayat kita persiapkan tuanku, yang kita persiapkan adalah bekal awak nanti menuju yaitunya kampung akhirat. Mudah-mudahan kita hadir pada kini malam, yang hadir pada kini malam gue yang memperingati Maulid Nabi, andaknya nanti ditolongnya di Rasulullah di hari kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Masak satangkai tulang tuai, masak serumpun makan sabi, bonih ni akan karangkiang, ampuh tinggalkan di balerong, salah nan dia ampuh nama tanam. Kuelok rasanya panjang-panjang buku ibu bapak, tolong bawa pulang. Tapi kalau buruak campaan capek, baca cara menyampaknya tuanku, buat tunjuan cara menyampaan tiba di rumah beko kalian lubang campaan dan buruak tukar dalam lubang. Tinggalan nan cak oba sobok lo jam bawa balik di pasar kampung dalam tuanku. Dak bisa bawa campaan dan buruak tu tuanku. Ba tu lambo campaan tapi masih ada jual dan buruak. Ba cara menyampaan buat tunjuan cak lain. Pulang balik tiba di rumah di mal lubang nawak kali tadi. Paradang lubang tu saketik lain. Aju awak-awak bana masuk ke dalam lubang tu ibu bapa. Insyaallah hilang sadullah ni tu ibu bapa. Nasrun minallahi wa fazun qarib wa basyiril mu'minin ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih kepada Ustaz Ahmadi yang mengajar hidup. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi pelajaran dan hikmah dalam rangka Nabi Muhammad sallallahu